küsige on tegelikult küsimuse ja vastuse taasinimesed. Küsige valimiseid taaskorraga. Probleemid on tegelikult... Noh, õige. Ärme küsimus. Siia valla juhina näete nagu seda probleemi lahendamist. Kulutuse konkurssi ja palkat uuesmest. Täna direktor jätkab ametis, et ei ole tehtud käskkirja vabastamise kohta, ei ole tehtud lahkumise avaldust. Aga miks te tegite käskkirja vabastamise? Sellepärast, et seal oli tegemata asju ja usalduse puudu. Milliseid asju? Mis tegemata oli? Seadusrikkumised kohtab selle Anu-Kersalu ümber, kus lõpuks said küll lahendatud. Selleks hetkeks olid lahendatud. Siis see pinged, et me pidime käima maavanema juures. Ei olnud lahendatud, see minu pere. Te soovisid selle pärast koolijuhti lasta, et ta ei lõpetanud Anu-Kersalu lepingud. Ei, ei. Kui on ette nähtud, mis haridusele peab õpetaja vastama ja õpetaja sellele ei vasta, siis tuleb viia see asi seadusrikkumiseks. Kui ette on nähtud, mis moodi võetakse koolis inimesi ametisse läbi konkursi, siis direktor võtab tööle ilma kohtus. Ja ilma, et selle tead ametikohtus on koolikogukult loodus, mida tegelikult seadus ette. See on puhas seadusrikkumine. Vallavalitsus ei saa vaadata seda kõrvalt. Mina vähemalt seda kõrvalt. Aga kui suur probleem seda vallajad on, et kas õpetajal... Anu Kärsalus vaatas oleks ringi uid. Seadus ütleb, et peab olema nendel ametikohtadel selline haridus, siis see peab olema. Te näete nagu Uulu kooli ees mingisuguseid tehtiselt probleeme ka peale huvi või haridus. Peale sinne pingete veel, kui need kaks asja ära jõtame... Sige liige kavanest tekitab ühe õpeta haridus. Jaa, noh. Üla jõudad räägivad, et see on pikem ajalooga. Mina tean, et pinged tuli 2009 lõpp või 10 alguses. Seda peab ka küsima nende käest, kes enda asjale seisab. Ja Manu Kersalu Merike Lillele seadus. Ma saan aru, et kaks poolt oma vahel kaks peavad, aga kuidas teie olla ühine, nagu pakute välja neid lahendusi? See on direktori lahendada, aga tegelikult, kui me näeme ka seda koosolekut, mis me täna kokku kutsutud, rasin heidud poliitiliselt, tegelikult ega direktorin on ka väga raske asja lahendada. Ja veel vähem saab valla vanemsega lahendada, sellepärast, et probleemid on koolis, mitte on valla. Te olete nagu direktoril andnud väga selged juhtnöörid, kuidas ta peab seda konflikti lahendama. Ainult see seaduse kohas. Aga praegu sa tarvitsid seadust. Nüüd on. Kas konflikt on lahendus? See osa küll. Aga see, kui ta tööle tuli, ta teadis juba enne, kui me töölepingu sõlmisime, et koolis on ise pinged või ära lahendada. Siis ma ei oska öelda, kas see on nüüd lahendanud või mitte. Kui kolme nädalat tagasi sõlmistud kokkulepe, kohaselt me ei ole asju ise torkinud ja ootame rahulikult, mis koolis kõnub. Et ma ei saa väita, kas see on lahendanud või ei ole. Aga millised probleemid siis koolis veel on peale ühe huvijuhi haridus? Koolidirektor muus mõttes on arvanud, et see on kõik hakkama saada. Kui nüüd selle õpetaja tööle vormistamine on seaduslik, kas need probleemid on lahendatud või teie pilgule või tuleks veel midagi lahendatud? Konkreetselt selle inimese ümber olev seadus ütleb, et võib tööle palgata inimest kuni aastat. Kuna ta ei vasta haridus nõuetseles, siis ta... Tema töökohale tehakse konkurs, kui ei tule inimest, kellel vastav haridus on, siis kool võib võtta inimest, kellel päris sellist haridust ei ole. Selles mõttes on asi korrektne, aga mis seal asja juures on, siis direktor lubas, et ta teeb lepingu kevadini, aga ma olen kuulnud, et ta tegi selle siiski aastat, et kui nüüd ei tea, kui ei ole lepingus näinud. Kas see lepingu pikkus on direktor või vallavanem? See on tema teha, et võiga mina ei saa siin juhu võtta. Ma räägin, et direktor on täna ametis, need asjad, mis on viidud teaduslikuks. Kolm nädalat on olnud rahu, et see pikett, mis täna on poliitiline. Siin küsimus ei ole ju koolis tegelikult. Küsimus on...
Nii lihtsalt tegelikult sellest asjast üle või ümber ei saa, kui härra vanavanem ütleb, et see kõik on poliitiline ja tegelikult sisu juttu nagu üldse ei aeta, et taaduski mingis poliitikas, siis päris siis ei ole. Ma julgen valla kodanikul ja täpselt sellisena ma ennast täna siin sellel üritusel ka võtta. Valla kodanikuna ma tulin siia, et küsida või saada vastus, kodanikuna plakatide peal on, et kuulukool vajab töörahu, vajab kodurahu, vajab normaalset toimimist. Sest kui ühel külal, ühel vallal ei ole normaalset toimivat kooli, siis ei ole ka seda küla ja kogukonda. Ja seda näitab väga selgelt ka tegelikult kuulukooli käeg. Lugupeetud vallavanem läks nüüd väga kaugele mingit kahe või kolme aasta taguste nõnda nimetatud eksamipettuste teemani välja. Ma arvan, et siin ei ole piisavalt ei teadmist ega asjatundmist, et seda küsimust käsitleb. Ei olnud mõtet minna nii kaugele tagasi. Me tulime siia rääkima tänasest koolijuhist ja talle toetust.